Di Taman Safari ada kancil. Cakep. Bayar tiketnya pakai duit. Cakep. Kecil bukan sembarang kecil, kecil-kecil gini ada cabai rawit. Ya deh. Pedes dong Pak, pedes ya. Berarti pedes ya. Iya. Pantesan nyerocos baik. Pakai gorengan dah ini ngapa jalan kayak kucing? Yang namanya animasi kecil. Ayo. Kertas. Kertas, kertas. Sabar-sabar biar aneh ambil dulu dah kertas. Oke. Nih, udah diem nih. Nih, Bang Ahong. Oke, Dah, makasih. dipersilakan duduk. Ini pensilnya. Nah, Bang Betran. Bang, ini kertas buat tulis jawaban ya, jangan dijilat. Lah dikata pisang kali gila. Lah, dikata biskuit kali dijilat dicelupin. Nih, udah. Oke. Oke. Sudah siap daripada enggak? Apa? Hah? Apaan Pak? Apaan itu Pak? Maksud Pak Guru sudah siap semua, pensil, kertas sama hapusan udah siap? Sudah Pak Guru. Oke. Woi penonton. Di luar lagi hujan. Emang dari tadi sudah mendung. Bang Bertrand mau ikut ujian, jangan lupa didukung ya. Lanjut. Ulangan. Pertanyaan pertama, 1 ditambah 3 sama dengan? 4. Bang, ditulis Bang, apa yang teriak-teriak? Kan tadi udah dikasih kertasnya. Oh, ditulis. Garut ah. Ya, selanjutnya. Lanjut Pak.